Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, daudaun ne'e ami iha Kuartél Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste Fatuhada Dili, hodi akompaña enkontru entre Major Jenerál Ash Kohlenberg husi Austrália, no mós Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek iha Kuartél Jerál hodi halo diskusaun kona-ba ezersísiu harii hamutuk ne'ebé implementa husi nasaun entre Austrália, Timor-Leste, Nova Zelándia, ne'ebé hala'o ona durante ne'e. Tanba ne'e atu hatene kona-ba rezultadu enkontru ka diskusaun ne'ebé hala'o husi Tenente Jenerál Falur Rate Laek ho mós Major Kohlenberg, mai ita bá asiste hamutuk iha Kuartél Jerál Fatuhada Dili. Thank you. I'm Major General Ash Collingbourne, the commander of the 1st Australian Division. So it's a great privilege and honour for me to be back here in Dili and to meet with General Falur, who I last met with when I was Commander 1st Brigade in Darwin in 2020, and he graciously visited the brigade. But this morning we've been talking about the close relationship between the Australian Defence Force and the F-FDTL and the great training that's been occurring here through Exercise Harii Hamutuk and the reconstruction task that's occurring up in the barracks. So I'm looking forward to visiting those sites shortly to visit the troops working together, training together. It's a very powerful image, I think, of the close relationship between our two countries. Ne'ebé ezersísiu ne'e, ninia objetivu ne'e, ne'e ita servisu hamutuk. Servisu hamutuk, ne'e primeiru. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona diskusaun entre Major Kohlenberg ho Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek iha Kuartél Jerál hodi ko'alia kona-ba ezersísiu harii hamutuk ne'ebé nasaun Timor-Leste, Austrália no Nova Zelándia implementa ona durante tinan barak. Tuir Major Kohlenberg katak ezersísiu harii hamutuk ne'e, ninia benefísiu maka atu hametin unidade ka servisu hamutuk entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós forsa Austrália sira no mós forsa husi nasaun Nova Zelándia. Tuir Major Kohlenberg katak ezersísiu harii hamutuk ne'e, aleinde treinamentu ka treinu hamutuk entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós forsa australianu, sira mós apoiu liuhusi programa seluk hanesan konstrusaun no mós iha medikamentu no sira seluk tan. Nune'e iha diskusaun ne'e, Major Jenerál, Xefe Estadu Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós hateten katak to'o oras ne'e, membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste kuaze ema 200 resin maka partisipa ona ezersísiu harii hamutuk hafoin estabelese iha entre Timor-Leste, Austrália no mós Nova Zelándia. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.